Цӕгат Ирыстоны афтекты цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ ис ӕви нӕй? Уавӕр ӕрвылбон бӕрӕггонд цӕуы. Ныридӕгӕн басгӕрстой 38 пункты. Ӕдӕппӕтӕй фенынвӕнд кӕнынц 200 афтекы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ нӕ регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Ныхас цыд хойрӕгты ӕргътыл дӕр. Уымӕй уӕлдай, фӕнысан кодтой инвестицион проекттӕ ӕмӕ экономикон уавӕр. Нӕ уацхӕссӕг Дзодзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Хостӕ Цӕгат Ирыстоны афтекты мартъи райдианимӕ абаргӕйӕ фӕзынаргъдӕр сты 6-15 проценты онг. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодтой ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийӕ. Уый хыгъд ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хосты аргъ ӕппӕты уӕлдӕр нысангонд бӕрӕггӕнӕнӕй фылдӕр нӕу. Ныхас цыд хойрӕгты ӕргътыл дӕр. Ивгъуыд къуырийы радон ӕмбырды рӕстӕг Сергей Меняйло экономикӕйы министрадӕн бабар кодта сбӕрӕг кӕнын, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ продуктты рауагъдад регионы цас у, уый. Дзуапдӕттӕг министр Кучиты Зауыры ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕ хиуагъд продукцийӕ ифтонг кӕны ӕрмӕст 10%, иннӕ базайрӕгтӕ сты ӕрбаласгӕ. Се хсӕн, зӕгъӕм, ссад дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы экономикон райрӕзты сӕрмагонд ууӕлтӕ сбӕрӕг кӕнын, хъӕугӕ продукци чи уадзы, уыдонӕн та баххуыс кӕнын. Это направление развития экономики. Там, где мы что-то производим, давайте подумаем, как помочь людям развиваться, а там, где мы ничего не производим, это ниша инвестиционная. Бакусын хъӕуы, цӕмӕй экономикон уавӕр ма фӕцуда, уый тыххӕй та ахсджиаг сты инвестицион проекттӕ. Аппаратон ӕмбырды ӕрныхас кодтой социалон ӕххуысы мадзӕлттыл дӕр. Уыдоныл ныхас цыд бӕстӕйы президентимӕ фембӕлды рӕстӕг. Бюджетон къабазы кусджыты мызд ӕмӕ социалон фиддонтӕ хъуамӕ уой афойнадыл, загъта регионы разамонӕг. Нам самое главное в этой ситуации своевременная подача заявок на истребование дополнительных средств в том объеме, в котором нам надо. Потому что от этого зависит объем, обоснованный, да, объем средств. А тут совместная работа должна быть Минэка или министерств по направлениям и Росстата в том числе. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ивгъуыд къуырийы аппаратон ӕмбырды хӕслӕвӕрдтӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд не рцыдысты. Дзуапдӕттӕг ведомствотӕ ӕппӕт хъуыддӕгты тыххӕй дӕр бӕлвырд информаци хъуамӕ бацӕттӕ кӕной цыбыр рӕстӕгмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.